Omu kihandiiko eki Minisita Raphael Magezi asindikiire kanso ya disiturikiti ya Rwampara nikyoreka oku atashangire enshonga yoona ei ba kansara bashemereire kwihiramu sipiika obwesigye. Enyimaho, habaire hatwireho okusika omuguha ahagati ya sipiika, ba kansara hamwe na chairman wa disiturikiti ya Rwampara aha nshonga ezikwatsire aha micwe ya sipiika kandi nawe arikubajunaana enkoresa mbi ya sente. Kwonka ekizibu eki naabaire nyine as an individual eki nkufanana aha ni mismanagement. Tugizire mismanagement of funds. Na n'omu kanso waaba nooreeba nibakigamba. Tushohoza esente z'okukora enkuuto, oruguuto tibaarukora, tirwahwa, sente zikahwaho, hati okibuuza ngu tokubuuza. Abaingi hakabamu connivance, abarikuza kumonitaringa bo barikuza kumonitaringa, obumwe abarikuza kumonitaringa bagira ahi baashutama barya banywa bataaha. Mbwenu nyomwabazyo, omu kanso y'okuhinguza embaririra y'omwaka gw'eby'esente 2023, 2024, ba kansara babandize omu kwehereera okutaikiriziibwemu banyamakuru okutema empenda nk'oku baraagaruke okukora na sipiika ou babaire baashaziremu okwihamu obwesigye. Tumariire turuga omu by'okusesharinga I think I think we are we are we are looking at how to, to go about that and then we harmonize. Eby'ensi n'omushenyi nitwitanira ki? Tihaine ekindi eki turikwitanira ekikuru n'okureeba ngu twakorera hamwe twayombeka Rwampara. Bwanyima y'okwehereera, Sipiika agarukire omu ntebe yaayebembera kanso y'okuhinguza embaririra y'omwaka gw'eby'esente 2023, 2024 kandi biriyoni 26 nizo zihinguziibwe. To receive a total of 26 billion 308 million, of which 23, 23 billion 615 million is central government transfers. Omu mbaririra egi, eby'obwegyese hamwe n'eby'amagara nibyo bihairwe esente nyingi beitu ba kansara boorekire okutashashanuka ahabw'abanyakakiiko kweyongyera sente z'akasiimo ningashi allowances. Entebe za ba sekuritare ezo tuzishare kubanga tikiragira ngu nimuza kuguma ba sekuritare bariyo nibakuhinduraho. Then entebe ya ba chairman ezo esente nyowe in my constituency tinkabuganayoga minisita, tinkabuganayoga ba sekuritare aba, nimbuganayo chairman. Mbwenu esente muzishare abashaija na airtime tihaine ou bakuteera. Mister Speaker, as I conclude, we want this money, we want this money of working committees restated and I request we agree and it comes from DEC fuel. Yes. Not chairman's fuel. The fuel should be broken down in, in this way. The chairman to have the 12 millions over the money that I have talked about, the vice chairperson to have 6 millions on the money I talked about, the speaker to have 7.2 millions, deputy speaker 2,760,000. Embaririra ya disiturikiti ya Rwampara eyeyongyeireho obucweka mwenda ahari igana okuruga ahari biriyoni 23 omu mwaka gw'eby'esente ogw'enkumi ibiri abiri n'ebiri, enkumi ibiri abiri n'eshatu okuza ahari biriyoni 26 omu mwaka gw'eby'esente ogw'enkumi ibiri abiri n'eshatu, enkumi ibiri abiri n'ena. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutugusa.